Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунысьтымы прокуратура, дышетонъя но наукая министерство анай-атайёсты сак кариськыны косо. Нылпиосты лагерьёсы келян азьын нырысь ик шутэтскон интыен котыр ласянь тодматскыны кулэ. Сак кариськон нырысь ик нылпиослэсь тазалыксэс утён понна кулэ. Тодады вайтом, туэ тулыс «Дружба» лагерьын уно пиналъёс кодкылен висьыны кутскизы. Шуэрес учыр понна лагерь 800 сюрс манет штраф тыроно луоз. Ватсалом, берло аръёсы кат куронъёсты чаклатэк радъям лагерьёслэн лыдзы шаерын пумен тросгес луэ. Та дырлы тодмо ини куд-ог шутэтскон интыос, кудъёсыз СанПиН куронъёсты чаклатэк, ужкагазъёсты дасятэк ужзэс мытыны дасясько. Сыӵе лагерьёсты али нимысьтыз кылдытэм комиссиос эскерыны кутскозы. Удмуртиын «Наставничество» ӵектос ужаны кутскиз. Проект кыл кутон улэ кыскем пиналъёслы юрттон вылысь кылдытэмын. Соин ик ӵектосэз улонэ пыӵатон инты — со быдэ вуымтэ но катэз тӥяса вуттэм пиналъёслы чаклам центр. Татысь нылпиос шутэтскон нуналъёсы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречаловен но Россиысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утисен Анна Кузнецоваен тодматскизы. Тодматскем сяна верамын вал, проект улсын куинь пар кылдӥз: со нылпи но солэн бадӟым эшез. Нырысетӥ наставникъёс луизы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, адвокат Эдуард Сабиров но «Гром» отрядэн кивалтӥсь Денис Зарецкий. Та ужез ас вылазы басьтыны быгатозы мукетъёсыз но, али нимысьтыз база кылдытӥське. Валамон, нылпиослы эш луыны мылкыд карисьёсты эскерозы, вылаз ик дышетсконо но луоз. Но валтӥсь курон одӥг: быдэ вуэм адями пинал понна зэмос эш луыны кулэ. Инициативные люди в рамках этого проекта берут под опеку детей, которые в той или ином оказались в непростой ситуации, в конфликте ли с законом, есть ли другие проблемы. И в связи с этим хочется отметить, что очень часто спрашивают: а как воспитывать детей? Ну, здесь, наверное, один ответ: своим примером. Это самый точный и верный ответ, и способ, и метод. Анай капитал программаез 2018-тӥ ар бере но азьланьтыны малпало. Кык но солэсь трос нылпи вордӥсьёслы юрттӥсь программаез 2023-тӥ арозь кельтыны чаклало. Ужъя министерствоен дасям катӵектос Россия кивалтэтэ келямын. Туннэ ужась законъя маткапитал программа 2018-тӥ арын йылпумъяськыны кулэ. Кинъёс 2018-тӥ ар пумозь капиталлы сертификат басьтыса вуттӥзы, соос берлогес но сое уже кутыны быгатозы. Нош сыӵе семьяос, кудъёсаз кыкетӥ пиналзы вордӥськоз 2018-тӥ арысь 31-тӥ толсур бере, анай капитал соослы уз ни сётӥськы. Соин ик Россия кивалтэтысь мерлык удыс понна кыл кутӥсь ӧнерчиос трос пол верало ни та программаез азьланьтоно шуыса. Эмъяськонниосын аллергологъёс доры черодъёс йылӥзы. Та вакытэ сяськаясько писпуос но турын-куаръёс. Ӵемысь аллергия дыръя адямилэн нырыз тыре, шоканэз пытсаське, синъёсыз лыдо, мугораз потосъёс кылдо. Сыӵе ӝожтӥськонъёсын Ижкарысь нылпи поликлиникаосын трос гинэ анайёс покчиосынызы ӧнерчиос доры лыктэмын. Та нуналъёсы кызьпу, лулпу, тыпы сяськаяло. Тыпы мамык ас понназ нокыӵе кышкытлык уг вайы, со борды будосъёслэн сюрелзы, пыльцазы биниське. Мамыкен ӵош соос нырэ, синме пыро. Ас коже аллергилэсь эмъяськыны уг яра. Одно эмъюртэ вазиськоно, шуо ӧнерчиос. Умойгес та вакытэ кытчы ке зарезь дуре яке гурезьёсы шонтыны. Но валано мукетсэ но: шаерамы будосъёслэн сяськаяськон вакытсы туж кема кыстӥське коньывуонозь. Тылобурдо грипплэн паласьконлэн мугез Ростов улосысь ваем сӥль луыны быгатоз, веразы ветеринаръёс. Тодмо луиз, бырем курегъёслэн кузёоссы шудтэм учырлэсь азьвыл черъя урод югдур кылдэм областьысь курка сӥль басьтӥллям. Висён вӧлмемен быдэс урамысьтызы бурдоос но пузъёссы быдтэмын, ульчаязы карантин ялэмын. Куартолэзь пумын курегъёссы тросэн быризы кык бускель юртъеръёсын. Ветврачъёсын ортчытэм эскеронъёс возьматӥзы: тылобурдоосты грипп быдтӥз. Быдэс урам али карантинэ пытсамын. Палэнысь адямиосты пыраны уг лэзё, уен-нуналэн катрадлык утисьёс но ветстанциысь ӧнерчиос ужало. Выль учыръёс ӧз ни ке шараяське, карантинэз 19-тӥ инвожое палэнтозы. Быдэс Набережной ульчаысь вань тылобурдоос быдтэмын вал, и курегпузъёс тоже быдтэмын. Быдтэмын 101 курегпуз но 114 курег. Соос виылэмын но и сутэмын. Пичи Пургаын кылдэм учыр бере ветеринарийысь ӧнерчиос нимысьтыз алӥзы. Эскеремтэ интыосысь курег сӥлез, пузъёсты но улэп бурдоосты басьяно ӧвӧл, нош басьтӥськоды ке, одно ик чакла лэбус карыны лэзись ужкагазъёссэс. Висён куронъёсты тӥямысь вӧлме, нош со нимаз юртъеръёслы сяна урон вайыны быгатоз тылобурдо вордӥсь возёсъёслы но. Шугъяськонъёс туннэ вань Можга ёросысь курка вордон предприятиын но. Временной трудности вань со, прежде всего, со тани птичий грипп понна ик, потому что отын но, Германиын, вань птичий грипп, и татын но асьме ветеринаръёс пыртыны татчы чипыез уг лэзё, птичий грипп шуса, ну, со куке но быроз. И, ну, просто али вот временно, видимо, адямиез придётся сократить центр занятости, а скорее всего, это ужаны кутскоз. Тодады вайтом, элькунысь ветеринария куронъёсты тӥян понна кыл кутон чакламын. Светлана Белых, Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ветеринаръёслэсь куронъёссэс тӥясь муртъёс сюро. Та нуналъёсы тылобурдо вузан уретэмын Можга ёросысь Пычасын. Вузкарисьлэн ӧй вал ветеринар кагазъёсыз, иворто Россельхознадзорлэн Удмуртиысь но Киров улосысь управленияз. Нош ӵапак таӵе учыръёсын сэрен пӧртэм пумо висён аля. Тылобурдо кузё вузкаронэз уретэмлэсь азьло 40 чипы но быдэн 30-эн ӟазегпи но ӵешпи вузаса вуттэм. Вузкарисьлы пумит административной уж ӝутэмын. Тодады вайтом, Пичи Пургаын тылобурдо грипп 60 сюрс манет котыр ыштон вайиз. Шаерамы машинаосты эскеро. Азьланьтӥське «Тонировка» акция. Та ужрадэн ГИБДД-ын автомобиль укноосты мултэс пеймыт каронлэсь ало. Куронъёсты тӥям сюресъёс вылын кышкытлык кылдытэ. Пеймыт укноос пыр сюрес алам адӟиське ӵемысь, со ик шуэрес учыре но вуттэ. Тонировкае куронъёсты тӥям понна штраф чакламын, со 500 манет луэ. Ялэм акция 9-тӥ инвожое йылпумъяськоз. Быдэс ар ужась «Шундыкар» лагерь, «Камали» студилы инты, удмурт кырӟанъёслы но эктонъёслы дунтэк дышетскон висъет, музей, удмурт книгаосын вузкаронни. Ваньмыз та ӵектонъёс удмурт лулчеберет центръя. Удмурт корка пумысен вераськон ӝутэмын вал «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыныз Александр Бречаловен пумиськылыкузы. Кема аръёс ӵоже пӧртэм пумо вераськонъёсын ӝутӥськись юан кылэмын. Центр ӟуч театрлэн азьвыл юртаз интыяськыны кулэ. Табере рос-прос малпаськоно пуштросэз сярысь. Таӵе вазиськонэн потэ «Удмурт кенеш» огазеяськон. Вань мылкыд карисьёсты кылзонъёсы возьмало арня шоре 18 часын филармонилэн юртаз. Нош черсӥськыны дышетскыны мылкыд карисьёсты витё элькунысь кибашлыослэн центразы. Усточиослэн верамзыя, удмурт вашкала йылол шӧдтэк шорысь улӟиз. Нырысь ик усточиос куиськон борды басьтӥськизы. Та вашкала киужлэсь быдэсак сюрессэ туала улонэ берыктыны малпазы. Ӵапак со ик сьӧраз валтӥз черсӥськонэз. Куке вашкала арбериосты, коверъёсты, шуом, куо вашкала лэсьтэм, вашкала сямен лэсьтэм арбериослэсь. Магазинысь басьтытэк, ачид черсыса, ачид буяса, со материалъёсын ик со сӥньысэн куыны. Сыӵе малпан кылдӥз. Но технологиос ӧвӧл на, со берыктэмын ӧвӧл на, туж кема процесс. Черсонэз но туж кема, буянэз но, кыӵе буёл пӧрмоз, кыӵе оттенок пӧрмоз, со тодмотэм. Малпазы кутскыны пичиысен, черсӥськон бордысен. Отысь ик черсӥськонъя мастер-классъёслэн кылдэмзы но. Туннэ дышетскыны, быгатонлыкъёссэ волятыны кык адями вуылӥз ни. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.